warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 8 tarík, 6 mac, 2019, añí Nur Fattar Killa. Ónorare Rohingya news, Rohingyar hotá, Rohingyar drama dóil goríyore, hóbor dóil goríyore no zanai, hotá dóil goríyore buzí faro de héndilla zeddúr gorí buzái fari. Húnikiyore nuksan goríbolla no, faille beggúnotte faida ówa foribó. Behétor Allaye bekkúnore faida bondir mazé rakók, hár Rohingya mumin báindore. Duniyair mazé ar zonor bou, nizor fua, ínottú baró ador boncís ar kissú ói no fare. Duniya yián maincé ador goré de híinor rul endilla ói giyói de. Allar dorbaror de, Allar cúndor ó beci, Allar dorbar ó beci, Allar hóbi ó beci, Allar nam ó beci, Allar háisiyot ó beci, Allar kuwot ó beci. Ín bekkún eriyaré diyan cisore beci muhábbot goré de, uggúa óiye de nizor fua, ar uggúa óiye de dusra ar zonor beçi. Yiánore beci muhábbot goré maincé. Yián duniyar riti ribac. Tóile yiánotte fúno. Aziya Rohingya báiyain, Allaye basai rakók, zine duk faiyé híinoré yó, aró zine de asé, zin duniyattú furai giyói, tarare Allar mazé de asé, azabottú basai rakók. Bas, zin niki uggúa Teknaf lainor mazé Kutufalong, Tengkhali, e wagaira inor kem, inor bútotti Rohingyar dec kem ói giyói. Kem inor bútotti Teknaf zadde kúci goríbolla héçe Asimir mazé gari hoikká mari diyére, kiya beggín fen ten finda dikkóm. Moijjé de híno fen finda, ziyañta asé de híno fen finda, duk faiyé de híno. Toi mori giyói de ítarare Allaye rahmot gorók, asé de hítarare Allah basai rakók. Bas, gari accident óiyore manúic mori giyói. Ó Rohingya báiyain, tuáñrattú ediggín ken endilla perecanit ken ediggín ken kúci ói no faredde bana. Yiánore báfibolla, báfani aiyé de. Endilla duniyai uddá perecani goré Rohingyalla, tuáñrattú ediggín kúci hontú aiccé, Allar rahmotor iya. Ediggín ken kúci, ediggín ken kúci. Manúic uikká morer, hikká morer, ikká morer, moot de Allaye gorí fare de. Tokolif ó Allar torfóttu aá foribó, duk ó ar cúk ó. Tuáñrattú ediggín ken kúci. Beci kúci. Aijja kúcir mazé tin zon moilló diya. 14 zon de asé gáil óiye, tin zon moijjé de kúcir mazé. Tóile aziya jumat giyí, eçe de asé beci zoruri ekkán boyan fúinni, onora yiáno fúnilo. Ruza giyói Allar mazé 12 macor ek mac de de, yián beci tokuwalla buliyóre. Maincé Allar uzu, Allar diyanottu firi gile goi, ar uggúa diyanot zaile goi. Ruzar mazé ekká bec ebadot gorá no de, tolla bec mikká goríyore, tokuwala bone manúic, kontrolor bútore aiyé, yián loi gura 12 mac beggún solito hoódde. Héndilla hádisor mazé. Tóile ehón ruza zettót furai giyói, foóila juma aiccé. Manúic ruzat ebadot gorí jumar mazé óran ói giyói. Jumat mazé ki ói giyói? Óran ói giyói. Ar jumat beci hom ói giyói manúic. Beci issá zagar mazé, oinno oinno elakar mazé de saile, oinno oinno giyar mazé beci manúic furaiya, lekin añárar koumor zibá niki, beci issá mosóit wagaira ókkol asé, eçe beci manúic beci hom. Fara beci, gór beci, manúic hom, juan no fore. Neçattú no uçé de, no fore de, no uçé de. Toi yiánor mazé de asé, moloi sábe uggúa hádis dedde, Allaye rahmot gorók, hoódde ki, zibáye jumar foóila azanot mazé golibo goi, híbaye uggúa jamal kurbani goijjé de, edún sóab faibo. Dusára kissúkkon aró baade aiccé. Híbaye uggúa goru kurbani goijjé de, boli biris goru, edún sóab faibo. Tesára yar baade aiccé. Hóde íbaye uggúa sóol kurbani goijjé de, edún sóab faibo. Uggúa kurbanir sóab, hodugún sóab. Toi cóta, hóde uggúa kura zorai de, kura Allar rastat mazé dan goijjé de, hedún sóab faibo. Fañs uwar mazé uggúa anda, anda, anda. Uggúa anda sóab faibo. Só lomborot mazé uggúa anda Allar rastat dan goijjé de, hédun sóab faibo diya. Só lomborot mazé hodún, só lomborot mazé kessú nai. Aiyón zon dhaba hon. Nomásor honó faida no failó, bos íbaye juan forossán lok failó de, íbar honó akidar lok no failó. Tó hoódde ki añáráttu endila musibotot mazé Allaré bicí dhakiyóre, bicí taniyóre, bicí arcóre taniyóre zobinot buwá garaibar ottót mazé. Añára ruza bór ebadot goillám zeddúr fari eddúr. Yá ruza fúrai gel gorí ar ká, endila goríyóre añára ekkuare foóila jumar mazé mosóitor oddók manúic uddá no, zeçé hát katar, fañs katar manúic ó, éçe ó dui katar. Hé? Akérottí añára anda loi duñridde, hétolla añára honó faida no faidde. Yián buzá foredde, añárar bútore din asé né nái hoódde cis yián. Foóilar uwá zodi jamal fadde óile añára anda uddá no fai. Kiyá, akéri zottór mazé imam sábe hótba dibálla uçí zaibói goi, tóile ferista ókkol ziín asé, iíne de asé doftororé bori félaile mottor, tóile tuáñr nam honó mikká leká no óibo. Te ei añára endila tokolifot así de ottót mazé añáráttu Allaré bicí dhakon sá, bicí zoruri maton sá, bicí de asé Allar arcóre taniyóre zobinot liyaiyé de, héndila gorí Allaré matai faron sá. Allaye hoódde tuáñra añáttu magó, aññí tuáñraré doinna así. Tuáñra ebadot goitté hoóidde, tuáñra gín tuáñlla añálla no, en hoódde Allaye endila zari zari juab dedde Kuran Córifor mazé hoódde hotá iín, hádisor mazé hoódde hotá iín. En ottót mazé uddá añára ki gorír, gari loiyóre fara fara duñrir. Kúciye nuarer añáráttu. Ki gorí? Kúciye añáráttu nuarer. Giyói de hín Allar dorbarot foóñiccé, Allaye rahámot gorók, tarár uore honó giya de no, aró manúic bicí asé en hoiddúa. Eçé yó endila, eçé yó endila. Góror mazé en cúndor mukayef, AC-r bútore boiyóre zikir azkar gorí farór, ekkán fuain sáin loiyóre miliyóre tái farór deren. Ó uçé nun faní zaiyóre hoóni aibói goi. Nun fanir mazé góci, hé hoóne háñsa háñsa duñriyóre. Ar noóile uçé borofot zaiyóre mucáre hábaibói goi. Eçé yó endila. Zaibar somot mazé hoto manúic de asé gari zatka mariyóre mori zargói. Lekin añáráttu lagedde ehón ebadot gorí Allar arcóre lamar liya foredde añárar kissú hásil óibolla. Añára Allattú maiyóre kissú loibolla. Endila woktór mazé añára gorír ki yíanoré gom gorí báfi soón sá. Akérottí añára anda tuaidde anda, anda faiyum fán ladde. Andattú bar uddá hom óit fare. Kissú maincé zodi anda sódka goijjé dé, kurbani goijjé dé, hédun zodi sóab faileyó, ar beci hissá maincé andar uddá loon no faibó dé beci asé. Kiyá beggún hótbar baade aiyé dé. Aijjó hótba cúru no ói. Tóile hoódde boumu Murunjo hoódde híte de asé, hítare komicon banai, ítare de asé militari appoint dhoóñr banai. Boumu Winzo, Murunjo, Murunjo hoódde ítare de asé militari appoint dhoóñr banai. 2017 mazé, 2017 mazé de asé, 25 Ogostor mazé ARSA Ruáingar matát tas adde, Ruáingar ijjot, Ruáingar de asé, pawar loiyóre zin Mok ókkole, Borma ókkole, militari ókkol loiyóre maramari óilde hodún héndila. Maramari no, maijjé dé mara no. Maijjé dé mara no. Tóile itara militari boumu Murunjo hoódde híte loiyóre aró 10-15 zon manúic di ítare saik goittó di feláiye Arkanor mazé. Kiyá 10 zon ubaiyóre di feláiye dé, híba diyé dé gelde macor mazé. Gelde macot korib ek mac foijjonto ítara de asé sek goijjé. Sek goríyóre 2017, 25 Ogostot ziyán óiye, óiye, goijjé honte, óiye honte, uçí aiccé honte, har hon asami, etodin baade militari appoint uggúa kúli sek goríbo hoódde, híbar di feçár dua. Tóile hon hon asami en hoódde óile, yíanolla bóliyóre, de asé foila cúrur mazé militari appoint íba Busidongot aiccé. Saik goríbolla bóliyóre. Saik goríbolla Busidongot aiccé dé ere, ekkán de asé thana cókore saik goijjé. En hoór ítara gura bekkúne mili saik goijjé dé ere, ekkán thana cók. Sekkán saik goijjé dé tinnán. Tairon saik goijjé dé, cek goijjé dé tinnúa. Céruwa cek goijjé dé mane fara cek goijjé dé fañssán. Tóile, ziyól cek goijjé dé ekkán. Junor 3 tarikká Nepedor mazé, to korib 2 tarikká Nepedor mazé tará zaiyóre foóñiccé goi. Tará zai foóñiccé goi, tará sek furai goi. Iín ki? Kiyólla sek goijjé dé, keéne dé? Iín zettór mazé ya Mok loiyóre zibá age ettefak accíl, kélaite kélaite fuain dhoóñr ói gilé goi, kobi kobi baforé uddá suar mare, ó, kélai efán goríyoré. Kela efán gorí gorí bafor uddá suar mare, maaró suar mare, toóu maa bafe aib no buzé, bola zuri bicí hóraf ói zargói dé óile fulic matai gosái dibo. Mogoré de asé, kélai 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 eddúr foijjonto ainné mogoré, yá de asé, itaraloi haze baze ói zargói. Kiyá, uite kissú, itara kissú cíki faijjé dé, maruf ói giyói, duniyar mazé popular ói giyói. Tóile itará yá direct mager foóira de, itará maga bail de, enguri enguri tuáñrar hók mago. Yá direct mager de, itarár loi hotá sueni no gorer ar. Toi mager de hé hísabor uore itaráttu baiddogoto kissú manúic dóri fela forer, ere bútore át hár asé en hoiyóre. Ki hoódde? Át hár asé en hoiyóre baiddogoto itaráttu manúic ín dóri fela forer. Manúic ín dóri fela forer en hoilé Rohingyalla de mokoddima korib Bangladecor mazé 10 lakor mazé 7.5 lak de asé mokoddima. Kiyá héçe 6 lak, 6 lakottú baré bicí gura fuain. 7.5 lak maincór mokoddima goijjé ARSAr mazé asé buli hoiyóre. Te héçe bútore Mog ó hodún nái né? Moge loiyóre, Mog loi Musolman loi hoijja bazai diyóre noni ibá tuillé dé mamala. Toi yá Mogore norom goríballa buliyóre híba dóra forer ítarattí. Tóile íba militerir torfóttu cek goittó di feçái, cek goijjé dé, thana cúk ekkán cek goijjé, sekkén tinnán, thairong tinnúa, céruwa fañssán, fara fañssán, ziyólhana ekkán, iín beggún cek goríyóre tará foóñiccé ói dé, ítara akérottú de asé, Mog hondine hondine, hon hon farattú uçí aiccé, hondine hondine sáñt diyé, hone hone maitthíl mata giyá ín or mazé, ín loiyóre akérottú kiyá Moge yá hotá no manadde, tarár nam mazé mokoddima kúli taráre de asé, kissú ekkán óit fare. Yíanor ót faiyóre, zibá niki Arakan Amyotha Party hoódde, Mog partir onjo hoódde, dat sára bura zibá asé, bura íbaye hoódde ki, Mog edde, Mog bagi edde Bormar militerir bútore polisi loiyóre asmaiyóre de asé kissú mumikká óibo de héndilla dahá no zar, ar de asé tara ezzonore ezzone accept goríbo de héndilla dahá hom zar. Toi hétalla buliyóre añárattú joldittú joldi aró de asé ador muhábbot loiyóre goríbolla kucíc gorón sa, noóile hoódde ítara íba zibá niki Thaimedor torfótti, militerir torfótti zibá uggúa cek aiyóre cek loi giyé, íba loiyóre bicí maincóre nuksan óit fare. Hítar bafot mazé híyan uá hétalla buliyóre tará uggúa miting goijjé, Arakan Amyotha Party hoódde ítara. Toi party báiye miting goríyóre koumore de asé nile hañsor rasta, Mog edde Bormar bútore hañsé duni party mili fare de héndilla rasta tuaibálla buliyóre te ahóban gorér maincóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.